Hello, sopite ho, kanunpite ho. Nabonchauvin, nikho pha, jan pha, sun pha, jingkah pha. Means Kuki Zalengam vlog in, kajanau le kangailutnau salam kahin bol uvin ahi. Tunia video khat hin sem diu ahile, sem jong hi kasem nom behseh pon na. Gel le chu pohnat chu um lheh jengin, hijongle sem lou thei lou ihi kit pouvin. Nu le pa, insung mi u naote ho pohnat na cheng igelpeh le chu hahsa lheh jengin. Ihetsoh kei diu tahsan aume. Tuchung Jiri langa thilsoh chu hin, Jiri incidents chu hin, kama seilouvin jong hi, nam mipite hon ihetsoh kei diu tahsan aume. Hijongle kei dinga chu koi chom hipon, ka insung mi ahin, ka naopa ahin, ka pute cha lah a lhum pen Mister Paotinlen Guite. Aneo lai chu Naojol, Naojol kana tiuvin. Ama guh keu hilou, ahinkho, amolimpi ho, aloi apai cheng ho, anu apa inkoten jong apohnat diu, alainatpi diu seilou vang hetsah ahin, hijongle bolthei imacha neipouvin, seithei imacha neitapouvin. Mihem hinkho chu khatvei le kileiset gimna le, leiset gimna le kana gam hi, gentheina gam hi idalhah uva, khatvei le tonsot mun jon cheh ding ahiuvin. Hijongle kilom lou tah ti ding ham khat in, tuchung thilsoh Jiri lang incidents lah a chun, isopi ho mi jat ham khat lah a chun, ka insung mi, ka naopa khat ahung jao tah jeh hin, nopmo kisan, lhaset jong umin, pohnat jong umin, lainat jong umin. Ahinkho bei ta jongle alung beh, atahsa beh, in mun chu dama hung vailhung hile kiti hin insung mite hon ahin, chong chu gal le tol neite hijeh uvin, lamkah tuikah a boina, hahsatna tampi aum jeh hin, alung jong damsel in in mun a ihin polut thei tapouvin. Eipi chu hijongle achesa chu chesan koi jeng u hitin, thitui boh a kaga che uvin. Kei le kaloinu hin, kanu hin. Kanu hi ama dinga ani nu ngel ngel hin, ani nu ahin. Neo lai chapang phatah ahin. Lungchang khat vang anei in na. Alungchang tutu hin, gal le tol jeh hin, nampi a ding hin ahinkho chapang khangdong cha jongle ahin petboh tan. Ama anu apau asopi cheng hetlou a hung kipedoh ahipon, anu apan jong, kapi le kapun jong hoitah a ahin vailhah a, anaoten hoitah a ahin vailhah a, taona toh thua nampi natong dinga, nampi gal sat dinga hi ahin pehdoh jeng u ahin. Ahin lomlou tah in tuchungin ahinkho ana bei tan ahile, chua in mun a kavaikon nauva chun, thitui boh a kaga che nauva chun, kapu jong ahoulim in, a upa jong aumin, a ute jong aumin, toh le khosung mi, u nao, khosah kholheng, mun chom chom a kon jong ngailutna kamchang akijan, toh le nei ngai le soh kei uve ti hi kamit tah uvin jong neimusah uvin, nachung cheh uva kipah thu kahin phong in ahi. Kapu ahoulim in, apona lheh jengin, pona lou thei hipoi. Thi ta jongle alung beh chu in mun hung vailhung hen lang, lung na chimset hin, alim chu kimu hen lang hile, insung mi, anu apa, u nao jong lungdam ding, lungmong ding ahi. Tuchun hichu eithei tapon, asei ma bang chun gal neite, gal le tol neite hijeh chun tabang chu lungmonga kimuto nei um thei tapon ahile. Ama along hung lhung ta hijongle insung mi, khosung mi, khosah kholhang hon lenkhom chu kibolpi in, pohnatna jalin, ngailutna jalin khat le khat kivilto jing thei e. Nangho jouse jalin jong kipa thu kahin seiyin, Pathen in thangvah uvin ahi. Tah le naojol Mister Boilin jong lhasei in nama dinga kipedoh nahin, nama dinga che nahitai. Kahin in uvin, kahin ngai lheh uvin, hijongle kikhen lou thei ihi tapouvin, ache masa na nahitan, lungmongin choldon lang. Na u teni kahin, nani kahin, chutah le khosah kholhang, na houbung mite, naloi napai chengin jong nahin ngailouvin, nahin it lheh uvin. Insung mi, nanu napa, nu nao chengin jong kahin it mama jeng uvin. Hijongle leiset hi kikhenna gam, kholjinna gam hijeh chun khat kikhen tei ding hijeh uvin, nang jong lungmong selin kicholdo maitan ti chu na upa hina jal a kahin vailhah nahin. Nalha jong dam intin, nalung jong mong inte. Nanu napa jong alhase poi, nu jong alhase poi. Ajeh chu nama dinga kipedoh a pasal hangsan tah nahin. Pasal thi a thi nahi jeng inte taute. Aban seibe ta tau hitin, seilou vang mipi jong ihet soh kei diu tahsan umin, tun ngailut tah apa ani ahin, ani le apa, kapu houlimna le ani houlimna, kanu houlimna chu video chomcha kahin la in, hiche chu na mipite hon lunglut tah in na ngai u hitin, apatna patna achaina chan gei Min's Kuki Zalengam Vlog nampi ngailutna jal a eina vetpi uva eina ngaichai diuvin ngailutna jal in kitem kit uvin ahi. Koi tabang hiche channel hi amu a like, share, subscribe bol nailou mu kha uva jongle Zalengam Vlog nampi ngailutna jal a khat le khat kidopto uva, khat le khat kisupport to diu hi kinepnau len pen khat ahin, tun a video chu ana ve tau hitin. Minu mipa dinga hi hung ding. Ahivanga tuni hin, alung ima i kom hung hung ti uva, aum ta hi. Nu le pa dinga kom hung ding. Ahinla, hiche jouse chu, ei bol thei kon uva, nu le se thilsoh dungjuia, le chal jeh a, jechan jechan to khao hitan, hijongle, tuni a hi, keiho in jong lhasam tah, lhadou tah. Imacha pi thei kinei hihen lang, imacha bol thei kinei hijongle, Paomin teni hin, chule, ka u teni nahin, chengkhom, gehkhom hinauva, kingailu tah in toukhom uva, cha ima in donkhom uva, in nuikhom uva, in neh bang uva, tuni a jong thakhat in um hih jongle. Hoilai mun a um jongle hin, i kingailut nau le, i kilungset nau hi. Kei a kon mong mong pon tin, nangho a kon mong mong pon tin, ti chu, amon chu gei cheh na ding uva, hiche kahung bol u ahin, ahoi, ahoi poi, apha e, apha poi tilouvin, kipah tah a, tuni le, hiche a hin lunggel neilouva, kipah tah in koi man jo ding hin kiti koi na hin tin, koima in chomcha hoi kabol na le, kan sei thei hichan chu in tuni pa pa ven jong, houlim nom lou hi houlim in tin, koima phat hichan chu na. Tuni chu kei jong, hiche alung hung pot ahi jongle, hiche a kin um ni chun, kahung jao thei poi. Chu kimangcha te, ei na kitoh le chu pha ding, mi na, khulanga, panglanga, sanggam kana lah u le, ka sanggam na lah u chu, cha a chu kakon ni tah ahi. Hin dalhah thei lai talou. Apet pet na mi koma jouse lou ti thei lai talou. Cha chu kahung jao thei, kahung. Ka venu ho, nungnem ho chu, ka venu chu in phone in. Hei, kei kahung jao thei te, kati. Achun chun kahung thei tapouvin. Ajing a hung ding kati kit jongle, hiti chun ahung thei kit tapon. A phone, a network umlou tah na ho lang hi. Kihou matna la um in number jong kinei lou. Hiche a Lhingboi kan phone jiu le. Amaho a jong temtem a kihou doh thei. Napute, napute, um uvam kati. Lamka langa che kit tauve, ati, iti hung diu ham, ati, kathei hih. Chun ahung lou uva ahile, jing hapta langa khun, Lamka langa aumna chun, kinai jin tin, avangpau, Lamka la che nikhat kinai jin tin, kakiche phat tah kahin, nilai nilhah chun, Lhingboi in phone abol in kapute ahung suh tauve, ati. Ahi, ati, ati phat na chun, tuni nikho ahi, navangpau, hung jao hih thei hih jongle, min thak ahi, Momo ahi, chate ni kan kipui a, kahung mu ahi. Hijeh chun, apeh peh na del masa ding pen chu ei kihi ahi. Kangaito in. Ati tai ti thu kajah chun numo kasa in sei ding la. Phone a ding vetsah uvin. Aneo lai in kageldoh. Lang kahung len lhah uva. Kapen bompi banga eigel a chu. Paomin nu le pa. Paomin te acha ho. Anu le pa ni bang. Apen bompi bang bang eigel. Chapang hon jong. Apa pen bompi bang eigel in heni te. Heni he bang eiti masa pen na chu lang ka lai kahung sung lo kachen. Paomin te acha ho. Kakipah mama e. Koima chai lama heni eiti ding jong aumpoi. Amaho, ahung thei le heni he bang eiti. Sopi nei, pen bompi nei, kachang. Hi ma kijeh ni len na ma nei lei si, i pen ni ma hi. Ni chong, ni chong hi ni the thang ni. I chenna mun ho. Ni chong chong ni chen ta ni. Aphai chen ni mo te thei te ni. Aphai chen ni. I boina, i matna, i ni ni. I kikom thei tapoi, i kimuto uva, Lamka a, ahile kiche. Hiche thu kajah hin, kapuna mama jin, hijeh a kasei hin. Amaho hin jat u hen lang hile, i sopi ahi vang chun, i thanom mai thei. Sopi sanggam, u le nao thina dinga, ama thingnoi mi put ham ka, kaha hi. Sei ding kahe. Lungvang na put ding. Samjang khat jong le in na. Nan lhut lou le phalou le. Habol, habol, habol tho. Cha ke le Lhingboi. Hai kam yin chan lim khat. Ahung then jeh a cha kabol. Langa pu ipi ti ham. Pu ro then lou ding khat. Am ke ya ti. Aji ka tina chung diu ta ka nga ke. Ko yin pang ke an ka ka. Khosung miten me jouse ni chai. Yin pang ken ka ga hung vin, lung thei lou dei ta chu. Sei ding jong. Sei be ding jong me jong po. Ha ki pa na cha dang hi. Kau. Kikap tona, kidel tona, thi hile chun. Kilungdam mama ding, thi hile. Tun ja le nang ba, kasei ja le. Athi jong ja le nang thi. Ja le nang ma hung doh ding. Hung pang doh hi chun athi jong ja le nang. Na ye ni lu. Ani ti. Ani le pa ni che lu. Le ga le ja nang ka lu. Mo ya firing ja hung pang a. Ahung doh le. Jiribam a firing chan jeng hon a hung pang kit. Hitia chu ama mei chan ni a sa. A khop na hi na hi ka pen pi lai si si. Ama thei phal firing kichan kan ti. Mipi le chu ni wa. Tun chan mangin. Ai chan jan nam chu. Alanga u te hung kihou, hita hi bang si su. Hiti dia hung chu. Na chin masang chu nu toh kihou. Balance thun ding. Go sel kap ding a kihou hana. Ita. Hitin nga ngai yon kingai. Ai mut lam ka wa ha ka. Ai chala pa chu ke ka pu yo ni. Ka ya ba ya. Kong tu da jin ko. Kong ni chu ka su ni le. Ka mil thim ni. La ka na na ka ni chu pasal chu na. Ahing sana ka ni chu pasal mo ma ki te. Ta mi na se la ki chu. I mu te la thi ta ba. I chu aga ka mo ba. Ahung na na hung kisa in da ko ai sa ba. I chu u la ja ka su su. Ka kul jan le, he pa. Tu hon kan ka chi, ka hung kikhen pha le, ka hung te. Ti ho he. Ma kikhop na lam hen a pon tho. Hon kan chi chi. Ani hen, ro. Nisa ni pi lo ding. Na cha na ni lo de hi te. Henu ka bol lou pi, aloi le ka bol ho vang chen, jrom no tam. Duk chang neo ka lam jap din kei vang chu, Pathen lungsetna. Sekhal vang ka ne, ati. Kichi salam ahin. Ka bol he, ati. Ai ting ding, ham chu la ka thi. Thing nu ni, so nu ni, vang chun, anu ni lo cha ni. Hoi kai ni ma apo tha na. Apo ni cha lu nan te ti ka tahsan. Tin, long yang. Cha la ni, kal so ni. Na bonchauva. Na chunga ka kipana masapen chibai kahin bol kit uvin. Kipa um. Langa, langkhat a share, tute do tabang ta. Mu mu hin. Kimu ahi. Kilang chu share tute hin. Lhagao hin phai share. Ucha pacha aki. Chuna jong ka kipa. Chule, hana papa jong. Ama dan se hi man ke chu. Pa o, hello, han he. Nai ti chan ki thang bang ba. Ka ti. Lhasi na chu ka nei di chu na thu na chu. Chuni chun, sei le, sei tham chu hung hon. I kilolna bang chun, i ani bol tapou. Pon khat le dangka 1000 ni ti pou chu. Ipi ani bol tam ham pon khat sese an pu kit le. Ken, ita khangtou dan na kibol lou. Na hi su yo ham. Ka thi he. Lamkai ho, kihouva ta. Kei chunga mana ka sei pu in.